Yn y fideo bach hwn, byddwn ni'n sôn am yr heriau sy'n codi nid oherwydd y sain ei hun, ond ble mae'r sain mewn gair. Rwy'n siŵr eich bod chi wedi clywed dysgwyr yn camanganu geiriau fel yma, nofio a ngŵr, fel yma, nofio a nŵr, nid oherwydd bod y seiniau a, o, yn anodd, ond oherwydd bod y lleoliad yma nhw ynddo yn y geiriau. Rwy'n sôn fan hyn am ffonotacteg, sef y cyfuniadau o seiniau a ganiateir mewn iaith a'r cyfyngiadau arnyn nhw. Er enghraifft, mae gyda chi yn Gymraeg ac yn Saesneg, felly dyw hi ddim yn sain anodd i hynganu'i siaradwyr Saesneg, ond tra bod yn gallu ymddangos ar ddechrau, yng nghanol neu ar ddiwedd gair Cymraeg, ngardd, llong, crancod, dim ond yng nghanol neu ar ddiwedd gair mae'n codi mewn geiriau Saesneg, pethau fel wrong, ring, finger. Pan ddaw ar ddechrau gair felly, mae'n her i hyngannu. Neu mae a yn gallu dod mewn sillaf bwysleisiol yn unig yn Saesneg. Camera, handy, began. Ond yng Nghymraeg mae'n gallu ymddangos mewn unrhyw sillaf, pinau'n bwysleisiol neu ddibwyslais. Anabledd, camera, yma. Ond oherwydd y rheolau ffonotactig gwahanol yn y Saesneg, bydd dysgwyr yn ynganu'r rhain fel anabledd, camera, yma o bosib. Mae nifer o ffyrdd i helpu dysgwyr i ddod dros broblemau fel hyn, felly dyma rai syniadau. Gyda ar ddechrau gair, gallwch chi hollti'r geiriau'n wahanol. Fel arfer mae gychwynnol yn dilyn fy neu felly gall dysgwyr feddwl am fy ngwaith fel fyng waith. Fy ngwaith. Ych chi'n defnyddio ffonotacteg Saesneg yma te, sef rhoi'r ar ddiwedd gair. Felly yn syth, mae'n fwy cyfarwydd ac yn haws i siaradwyr Saesneg. Ysgrifennwch fy ngwaith a fyng waith a gofynnwch iddyn nhw pa un sy'n hawsau i ynganu. O ran a ar ddiwedd gair, rwy'n tynnu sylw dysgwyr at y ffaith i bod yn camanganu yma yn yma. Fel arfer, dyn nhw ddim yn ymwybodol o hyn. Mae gan lawer brofiad o fod yn blentyn mewn ysgolion di-Gymraeg Cymru yn ateb y gofrestr yn Gymraeg. Felly wy'n gofyn, sut mae plant mewn ysgol Saesneg yn ateb y gofrestr? Ac mae'r dosbarth yn ymateb, yma. A sut mae plant mewn ysgol Gymraeg yn ateb y gofrestr? Ac maen nhw'n ateb, yma. Gyda chamanganu o ddibwyslais ar ddiwedd gair, nofio a cofio enwog, mae o yn gallu bodoli yn Saesneg yn y lleoliad hwn yn y gair os oes cytsain yn dilyn. Felly mae nofion a cofion yn haws i hyngamu, felly dechreuwch yna. Nofion, cofion. Wedyn, gan ddweud bod siap y geg a lleoliad y tafod yn aros yr un peth, can o ddweud nofio, cofio. Ydyn nhw'n gallu teimlo a chlywed y tebygrwydd rhwng nofion, nofio, a cofion, cofio, a'r ffaith bod y geg yn dechrau symud yn ddiangen ar diwedd os dwedan nhw nofio, cofio. Enghraifft arall yw ar ddiwedd gair neu sillaf. Pan fydd llawer o ddysgwyr mamiaith Saesneg yn gweld ar ôl llyfariad, bydden nhw'n dweud llyfariad hir ac fel arfer peidio ag ynganu'r Felly ca yn lle car ac ia yn lle iar. Dyw hyn ddim yn wir am bob ac yn Saesneg, felly gwrandewch ar eich dysgwyr i glywed beth yn union maen nhw'n wneud a chanfod i problemau nhw. Gallwch chi ymarfer rheoli'r hyn mae'r geg yn ei wneud drwy chwarae gyda geiriau fel a, ar, ar, a defnyddio para minimal fel car, car, neu iar. Cyfuniadau o seiniau sy'n peri problem weithiau, ac mae'r sillafiad yn ormod i ddysgwyr i brosesu. Mae gyda chi g, w a l yn Saesneg, ond dim gl, fel sydd yn gwlad neu gwlan.
hynny, gallen nhw ddweud y geiriau heb y w i ddechrau, sy'n haws. Glad, glân. Dim ond gwefusau crwn yw'r w yma go iawn. Y cyfan maen nhw'n gorfod gwneud yw dweud glad, glân, ond gyda gwefusau crwn ar dechrau, gwlad, gwlân. Unwaith eto, mae gweld a theimlo beth mae'r geg yn ei wneud yn helpu. Yn enwedig pan fydd ceg sydd wedi arfer â ffonotactig Saesneg yn gorfod dilyn system newydd y Gymraeg. Wedyn, o ran cyfuniadau anghyfarwydd o gytseiniad a llywariad, mae'n rhaid esbonio'r sillafau ac arafu'r ynganiad. Boddhaol, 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 boddhaol. Neu cynorthwyydd, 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 cynorthwyydd. Felly dyna enghreiffdio'r heriau sy'n tarddu o orfod dysgu system ffonotactig newydd. Nid y seiniau hunain sy'n broblem bob tro, ond ble maen nhw yn y gair. Mae mwy o wybodaeth am hyn yn y nodiadau i chi.